Ahokpet ke ning kejangje abang ke madu abangphu abangphu along sitame thedunglo. Kedunji kachesik atum sitame paludun long mave abangphu abangphu si ke-onglo ladak athina chini nangsi. Kopi apot pulo tangte alangli ke atu pensi klangdaklo. Phone along theklong laplo ke dei. Lason thakthak jongsi so arloso atum aphan jongsi alangli nangpapho pusonte atu besi alangli ke apran si kedamji pu-an nening kejangje dolo. Sitame sopinso atum aning keside kehai, aning kejangje lapu-an akethe abang sitame alanglitum chechak dun pen alangli areng ketap sose. Alang Ini pame bang mang itu ni bang kotor bang dun pen ar charbo dun de chebong dun de lagi. Oh. Video photo, video photo jong ka thek prong lo horam araki ame. Ala bang bupu towe ne hema ikan hua, ka gitu na hutan ka biam ne na na antu. Biam ne kan do sese. CM a o, CM a odlo ma alangli. Ilitum thang kalidet atum si buji munak nangnak lo. Kechesong ke kadokave ta aron do, kechesong alangtum si nangjaponlong longcheng lo, ilitum alangtum si nangjapon atum nang jongsi lason nangchesong rong pulote. Ilitum ta jakong si thurdun nangpo ma non ente. Komane jakong thurdun dolo ma pini anta ilitum. Ave. Kechesong ne aron ateng mansi chesong chok. Bang bang ason. Bang bang ka apot jakong thurne pote upen ilitum a neli prang jong ke thur. Thurang, thurang. Kera na sang hoke ke dan. Jakong le thurne bata un. Ka jakong pu thur pen ke. A solution nang ve to bang si ilitum ke dak kedo. Dak kedo kadokave ta ilitum chesong jok ve. Ini hang pen leke vang kali ke dak. Hem pen nangchotoi se ser aphan leke vang kali ke. Dak khei reng nangji longri. Mene pu ajoine aphansi ilitum methang methang asang chi-oplak ta dak ke vang. Alanglitum ana upi aphe lo ilitum election lo jok. Ilitum aphan chesong. Bang aphan chesong se ilitum aphan chesong lo. Bihari hai hai. Bihari hai hai. Bihari hai hai. No eviction. No eviction. Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad, zindabad. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Karbi unity long live. Long live, long live. Karbi unity long live. Long live, long live. Thot, kemane lam, nanglitum rong pen kevang, julu pen kevang, lam kethan. Ahokpet ke, ining kejangje abang ke madu abangphu, abangphu along sitame thedunglo. Kedunji kachesik atum sitame paludun long mave abangphu abangphu si ke-onglo ladak athina chini nangsi. Kopi apot pulo tangte alangli ke atu pensi klangdaklo. Phone along theklong laplo ke dei. Lason thakthak jongsi so arloso atum aphan jongsi alangli nangpapho pusonte atu besi alangli ke apran si kedamji pu-an nening kejangje dolo. Sitame sopinso atum aning keside kehai, aning kejangje lapu-an akethe abang sitame alanglitum chechak dun pen alangli areng ketap sose. Alangli ko Karbi atum aphan reng nangji, nangraikompo pu abangphu jongsi arat aso aphan areng pasoji aphan aning kehangpo abangphu aphan pulo tangte, alangliphan langphrong nangpo ma rat atum? Kechok kethe si nangpo ma rat atum? So arloso atum aphan si nangkibi pulo tangte nelitum ke ate ri ta plok lati. Lapen anpar ke upina alangliphan mapla le karvang kita kali. Van box alangli thok, si thok long si bek si pu-an nelitum ning kejangje do so arloso atum. Nanglitum aphan langsot asong si neli lam ningjelo, ningjedetpo. Arso arloso atum kichi ya daya alangliphan aphurong kuchi pu-an neli. Ning kejangje thedung, thedung ning kejangje masi thepik. Sitame sopinso atum ajakong dokok sitame alangliphan ajoine ke lapu do te patu ke alangli chongbai abangphu atum si kethe kedung na. Alangliphan tangtang long dak si alangli pilo chiri thek nangji. Kalang, kalang. Alangli jongsi hadak a Bihari aphan imuda aphan ingbai dam lala ke alangliphan chordam la o siang sa dala anang ke pulo pulo tum to archo na. Kalang, kalang. Alangli ke Bihari aso aphan kechonghon. Karbi aso aphan ke alangli pari de. La inut asina a-ot adur ba dongari atum. Se biong lo. Son ma hedi. Mobile along theklong tanglo. Non ilitum ladak kepatong Karbi Anglong. Karbi atum bang. Anta alangli along aning samlo mana ho. Aning samlo mana ho. La-an aning kangsam kethelo ma lo Karbi akhei birkom birkom anang. Alangli horjun kami alangli la-an keklem nanglo mati. Jongsi alangli klem plang pilo ni nangklem nang. Alat Bihari aphan chochak delo neke. Nangtum hospital me nang epi pun chochak de pon ni un-elo neke. Rat aso klem pathura nangtum bhu thek pulo tangte nangkatong nangklem pathura. Ahukum nangke sa klem di ke jengkoi di. Kalang, kalang. Nangklem